La primera vez que vi la casa arder, no fue con mis ojos, sino con el fuego de mi rabia. Mi hermano mayor, ese bastardo que siempre se pavoneó como el rey de la familia, gritaba mi nombre mientras las llamas devoraban el techo que él creía suyo por derecho divino. Y yo, desde la colina, susurré: bienvenido a mi infierno, carnal. Porque la venganza no espera a que el diablo te invite, tú lo construyes, ladrillo a ladrillo, con las cenizas de lo que te robaron. Ellos se rieron cuando el testamento me dejó con las manos vacías, como si yo fuera la oveja negra que nunca mereció ni un mendrugo de pan. Pobre Ana, siempre la ilusa, decían, mientras brindaban con el vino de la bodega familiar. Ahora, esa misma casa, el palacio de sus mentiras, es mía. Y cuando tocan a la puerta, suplicando refugio, les sonrío desde el umbral: entrad, si os atrevéis. Pero recordad aquí, yo soy la dueña del fuego. Me llamo Ana López, y nací en las entrañas de Sevilla, esa ciudad donde el sol quema la piel como un beso traicionero y las sombras de las callejuelas guardan secretos que ni el Guadalquivir se atreve a lavar. Crecí en una casa antigua en el barrio de Triana, con paredes de cal envejecida que olían a jazmín y a humo de fogones, donde mi padre, don Manuel, tejía su imperio de sedas y vinos con manos callosas y una sonrisa que podía vender arena en el desierto. Éramos 4, él, mi madre Carmen, mi hermano Javier y yo. Javier, 3 años mayor, el dorado, el que heredaba las miradas de admiración y las palmadas en la espalda. Yo, la sombra, la que cosía los harapos invisibles de la familia. Desde niña, supe que el mundo no era justo. Javier jugaba con los caballos en las fincas del abuelo, mientras yo barría el polvo de los salones vacíos. Eres la chica fuerte, Ana, me decía mi madre, con esa resignación que las mujeres de Andalucía llevan como un mantón negro. Fuerte para cargar sacos, para callar cuando los hombres hablaban, para soñar en silencio con un futuro que no llegaba. Pero el fuego de la envidia ya ardía bajo mi piel. Lo vi en los ojos de Javier cuando, a los Queens, le regalaron su primer traje de paño fino, y a mí solo un collar de cuentas falsas. Algún día, todo esto será tuyo, mentía él, con esa risa que sonaba a campanas rotas. La muerte de mi padre fue el primer corte. Un infarto en la bodega, rodeado de barriles que él mismo había llenado con el sudor de su vida. Tenía 58 años, y dejó un testamento que leyó el notario en la sala principal de la casa, bajo el retrato aceitado de mi abuelo. Javier se sentó erguido, mi madre con el rosario entre los dedos, y yo, en la esquina, con el corazón latiendo como un tambor flamenco. A mi hijo Javier, la mayoría de las acciones de la empresa familiar, López Hijos, y la propiedad principal en Triana. Y luego, para mí, a mi hija Ana, una suma modesta para su educación, y el recuerdo de mi amor. Nada más. Ni la viña en las afueras, ni la casa de verano en Cádiz. Solo migajas. Se rieron. No al principio, claro. Mi madre lloró. Javier me abrazó con torpeza, murmurando algo sobre justicia divina. Pero en las semanas siguientes, en las cenas donde el vino fluía como sangre, las risas llegaron. Ana, con eso puedes comprarte un curso de costura, bromeaba Javier. Y los tíos, esos buitres de primos lejanos, coreaban, sí, y un marido que te mantenga. Me tragué el veneno, sonriendo como una idiota, mientras planeaba en la oscuridad de mi cuarto. Porque el odio no es un relámpago, es una brasa que se aviva con cada insulto. Empecé a trabajar en la empresa, como secretaria de Javier. Él era el jefe ahora, con su bigote recortado y sus trajes importados de Madrid. Yo tecleaba cartas, archivaba facturas, y escuchaba. Escuchaba cómo malgastaba el dinero en fiestas en el Alcázar,
como hipotecaba la viña para pagar deudas de juego. Es temporal, hermanita, me decía, con aliento a coñac. Pero yo veía los números, las sedas se pudrían en los almacenes. Los vinos se vendían a precio de vinagre. Y mientras, mi suma modesta se evaporaba en un apartamento diminuto en el extrarradio, donde el vecino aporreaba la pared cada noche. La traición mayor vino de mi madre. Una tarde de otoño, lloviendo como si el cielo llorara por mí, la encontré en la oficina de Javier, firmando papeles. «Mamá, ¿qué haces?» Ella levantó la vista, con esa mirada de culpabilidad que las madres reservan para sus pecados. «Es por el bien de la familia, Ana. Javier necesita consolidar». Estaban transfiriendo la última parcela de tierra a nombre de él, la que mi padre había prometido para mi boda imaginaria. Me quedé helada, el agua goteando de mi impermeable sobre el suelo de mármol. ¿Tú lo sabías? Desde el testamento. Ella no respondió, solo bajó la cabeza. En ese momento, el lazo se rompió. Mi familia no era sangre, era un nudo de serpientes. Esa noche, sola en mi piso, saqué el viejo álbum de fotos. Mi padre riendo con Javier en la feria de abril. Mi madre bordando mi vestido de comunión. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero no de tristeza. De rabia pura, esa que te hace apretar los puños hasta que las uñas se clavan en la palma. Juré entonces, ante el espejo agrietado, os haré pagar. No con gritos, sino con silencio. Os quitaré lo que más amáis, el poder de pisotearme. Y así empezó mi venganza. No con un puñal, sino con un plan tejido en las sombras, como las arañas tejen sus redes en las bodegas abandonadas de Sevilla. Los meses siguientes fueron un baile de máscaras. Sonreía en las reuniones familiares. Ayudaba a Javier con sus cuentas falsas. Incluso le presté dinero de mi mísero salario cuando las deudas lo ahogaban. «Eres un ángel, Ana», decía él, besándome la frente como a una niña. Pero en mi mente, ya cavaba la fosa. Investigué abogados en Madrid, inspectores de Hacienda que olfateaban irregularidades. Descubrí que Javier había falsificado firmas para vender lotes de seda a compradores fantasma, y que mi madre había avalado préstamos con propiedades que no eran suyas. Pruebas. Necesitaba pruebas irrefutables. Una noche, mientras Javier dormía la mona en su despacho, entré con la llave maestra que había duplicado. El cajón del escritorio cedió como una confesión, facturas manipuladas, transferencias a cuentas offshore en las Islas Caimán. Copié todo en un pendrive, mi corazón martilleando como el taconeo de una bailaora enloquecida. Al amanecer, salí a la calle empedrada, el aire fresco oliendo a naranjos, y sentí por primera vez el sabor de la victoria, amargo, como el azahar envenenado. Pero la venganza no es un camino recto, es un laberinto donde te pierdes en tus propios demonios. Empecé a soñar con mi padre. Su rostro acusador, «Esto es lo que quieres, hija». Despertaba sudando, cuestionándome si el odio me estaba devorando viva. Javier, a su manera torpe, intentaba reconectar, me invitó a una cena en la casa familiar, con paella y manzanilla. «Hablemos, Ana. Eres parte de esto». Su voz temblaba, y por un instante, vi al niño que compartía conmigo las uvas robadas del viñedo. Dudé. ¿Y si lo perdonaba? ¿Y si el lazo de sangre valía más que la justicia? No. Al día siguiente, envié una carta anónima a la Guardia Civil, con copias de los documentos. Fraude fiscal en López Hijos. Pruebas adjuntas. El sobre se deslizó en el buzón como una serpiente en el río. Esa noche, brindé sola con un vaso de agua por ti, papá. Por lo que merecíamos. Las primeras grietas aparecieron rápido. Javier fue citado a declarar. Mi madre empezó a vender joyas para pagar abogados.
En las reuniones, las miradas se desviaban de mí, como si yo fuera un fantasma. Algo anda mal, murmuraba Javier por teléfono, ajeno a que su hermana era el verdugo. Yo, impasible, tejía más hilos, contacté a un primo lejano, un tal Raúl, que odiaba a Javier por una vieja disputa de herencia. Ayúdame, Raúl. Y tendrás tu parte. Raúl era un hombre de mediana edad, con ojos hundidos y una cicatriz en la mejilla de una pelea en las tabernas de Triana. Tu hermano me robó la viña del abuelo, me dijo en un café humoso. Si quieres hundirlo, cuenta conmigo. Juntos, forjamos el siguiente paso, una demanda civil por falsificación de testamento. Descubrimos que Javier había alterado cláusulas menores para favorecerse más. Un detalle que el notario había pasado por alto. Esto es traición pura, siseó Raúl, y por primera vez, sentí un aliado en mi guerra solitaria. Pero el precio de la venganza es alto. Mi apartamento se llenó de sombras, dormía con una navaja bajo la almohada, temiendo que Javier descubriera mi mano. Mi madre llamó una vez. Voz quebrada, Ana. ¿Qué está pasando? Javier dice que hay un topo. Colgué sin responder, el teléfono temblando en mi mano. El odio me aislaba. Me convertía en una loba herida, aullando en la noche sevillana. El clímax de la primera fase llegó en una mañana de invierno, cuando el sol apenas rozaba los tejados de teja roja y el viento del Guadalquivir traía olor a sal y a ruina. La Guardia Civil allanó la casa familiar al amanecer, con botas pesadas pisoteando el zaguán que mi abuelo había tallado a mano. Yo observaba desde mi balcón lejano, con binoculares robados, el corazón latiendo en sintonía con los gritos. Javier, en pijama arrugado, forcejeaba con los agentes. Esto es un error. Llamad a mi abogado. Mi madre, pálida como un sudario, se desmayaba en los brazos de una vecina. Los titulares en el Correo de Andalucía no tardaron. Escándalo en familia vinatera, fraude millonario en López Hijos. Javier fue detenido esa misma tarde. Esposas brillando bajo los flashes de los periodistas. Yo fingí horror en la comisaría, donde me citaron como testigo, mi hermano. No lo creo. Debe ser un malentendido. Pero por dentro, bailaba una rumba salvaje. El ritmo de la justicia pisoteando sus mentiras. La empresa se tambaleó. Proveedores cancelaron contratos. Bancos embargaron cuentas. Mi madre me llamó histérica. Ana, ven. Necesitamos unirnos. Fui, por supuesto, con una sonrisa de condolencia y un puñal oculto. La casa, antes llena de risas falsas, ahora olía a desesperación, platos sucios en la pila. Botellas vacías rodando por el suelo. Es tu hermano, Ana. Sangre de nuestra sangre, suplicó ella, arrodillada. Le toqué el hombro, fingiendo ternura, lo sé, mamá. Pero la sangre no lava los pecados. Javier salió bajo fianza, pero marcado. Volvió a la casa como un perro apaleado, con ojeras que lo envejecían 10 años. Me encontró en la cocina, removiendo un café amargo. Ana, tú. ¿Sabes algo? Su voz era un hilo, ojos suplicantes. Por un segundo, el niño de mi infancia asomó, el que me defendía de los bullies en la escuela. No, Javier. Solo rezo por ti. Mentí, y el peso de esa mentira me aplastó un poco más. La venganza era dulce, pero dejaba un regusto a hiel. Con Raúl, avanzamos al siguiente nivel. Él tenía contactos en el ayuntamiento, un inspector corrupto que, por un sobreabultado, revisó las licencias de la viña. Descubrimientos, construcciones ilegales, vertidos tóxicos al río. Esto cerrará la finca por años, rió Raúl, en un bar de flamenco donde las guitarras lloraban por los pecadores. Yo asentí, pero el estómago se me revolvió. ¿Estaba destruyendo un legado? ¿O solo podando la podredumbre? La sociedad se volvió en contra.
Primos que antes me ignoraban, ahora me evitaban en la misa dominical. Susurrando, Ana, la delatora. El barrio, ese nido de chismes, me etiquetó como la bruja de Triana. Una noche, alguien rayó mi puerta con traidores mueren. Temí, sí, pero el miedo avivó el fuego. Que vengan, murmuré, afilando mi ingenio como una navaja. Entonces llegó el primer twist, sutil como un susurro en la confesión. Raúl me citó en una tasca apartada. Ana, hay algo que debes saber. Sacó un dossier amarillento, cartas de mi padre, ocultas en el archivo parroquial. En ellas, confesaba dudas sobre Javier. Mi hijo es ambicioso, pero codicioso. Ana, mi luz, guarda esto para cuando yo no esté. Mi padre había planeado equilibrar la herencia, pero Javier lo interceptó, falsificando el testamento final. Lágrimas brotaron, no de pena, sino de furia renovada. Lo mataré por esto, juré. Raúl me detuvo, no con manos, sino con ley. Demandémoslo por todo. La demanda civil fue un torbellino. Abogados gritando en la sala del juzgado de Sevilla. Testigos desfilando como en un auto de fe. Mi madre testificó a favor de Javier, es el hombre de la casa. Su traición me dolió como una puñalada en el vientre. Mamá, ¿por qué? Le pregunté después, en el pasillo húmedo. Porque él es el futuro, Ana. Tú siempre fuiste la rebelde. Sus palabras fueron el catalizador, de ahí en adelante. No solo vengaba a mi padre, sino a la niña que ella había ignorado. Javier perdió la primera ronda. El juez ordenó una auditoría completa, y las deudas se multiplicaron como malas hierbas. Vendió el coche, hipotecó la casa de Cádiz. En una cena forzada, me confrontó, Ana. Si sabes algo, dímelo. Somos familia. Su mano en mi brazo temblaba. Dudé. El lazo de sangre tirando como una cadena. Familia. Repetí. Y le serví más vino. Envenenado con verdad a medias, confía en mí, Javier. Yo te salvaré. Pero en mi mente, ya planeaba el golpe final. El aislamiento me consumía. Amigos se alejaron. Amantes potenciales huían de mi aura de tormenta. Una noche, en un bar de la Macarena, conocí a Elena, una periodista freelance con ojos verdes y un olfato para escándalos. Tu historia huele a pólvora, me dijo, tras unas copas. Le conté todo. Editado, la traición, el fraude, mi sed de justicia. Ella sonrió, esto es oro. Pero ¿y si te queman a ti? Su advertencia me heló, pero también me excitó. Aliada nueva, arma nueva. Con Elena, filtramos detalles a la prensa. Artículos en ABC, La sombra del fraude, y en Proutache a los López. Javier se hundió más, bebiendo hasta el delirio. Mi madre enfermó, un catarro que se volvió neumonía, culpa del estrés. La visité en el hospital, su mano frágil en la mía. Perdóname, hija, murmuró. Lágrimas mías cayeron, ¿por qué? Mamá, por elegirlo a él. Ella cerró los ojos, por miedo. Al vacío. En ese momento, odié no solo a Javier, sino al sistema que nos había moldeado así, mujeres calladas, hombres ladrones. Recuperé terreno. Usando mi parte del dinero inicial, invertí en acciones menores de competidores. Mientras López caía, mi bolsillo crecía. Raúl me presionó, ahora. La casa. Es el corazón. Sí, la casa de Triana. Ese mausoleo de mentiras. El testamento original, rescatado de las cartas de mi padre, la dejaba a mí en usufructo vitalicio. Demandamos. El juicio por herencia fue un circo. Javier, con traje raído, juró, Ana miente. Siempre ha sido envidiosa. El notario, sudando, confirmó la falsificación. El juez falló a mi favor, la casa era mía. Javier palideció.
Mi madre sollozó en silencio. Salí del juzgado al sol cegador, el Guadalquivir brillando como una promesa. Pero la victoria era agridulce. Veía en sus ojos el abismo que yo había cavado. Esa noche, sola en mi nuevo dominio, caminé por los salones vacíos. El retrato de mi padre me miró, bien hecho, hija. Pero el eco de las risas pasadas resonaba. La venganza continuaba, ahora. Los haría suplicar. Poseer la casa fue como clavar una corona de espinas en mi propia frente. Al principio, fue euforia. Mudé mis escasas pertenencias al dormitorio principal, el que Javier había reclamado como suyo. Dormí en la cama de caoba de mi padre, inhalando el olor a tabaco viejo y a victoria. Pero las noches traían fantasmas. Soñaba con Javier niño, robándome caramelos, y despertaba con el pecho oprimido. ¿Era justicia? ¿O solo mi propia ruina envuelta en laureles? La prensa no cejó. Elena publicó una serie, La heredera traicionada, Ana López contra su linaje. Me convertí en símbolo, en la mujer que desafiaba el patriarcado andaluz. Entrevistas en radio, donde mi voz temblaba contando la falsedad del testamento. No busco venganza. Mentí al micrófono, solo lo que es justo. Pero en privado, a Elena le confesé, quiero verlos de rodillas. Ella rió, con esa risa ronca de fumadora. Cuidado, Ana. El fuego quema al que lo enciende. Javier se derrumbó. Perdió la empresa en subasta, un magnate de Jerez compró las ruinas por una miseria. Se mudó a un piso cutre en el Polígono Sur, rodeado de grafitis y sirenas policiales. Me buscó una vez, ebrio, aporreando la puerta a medianoche. Ana, hermana, déjame entrar. Solo una noche. Su voz era un lamento, como el cante hondo de Camarón. Abrí una rendija, vete, Javier. Has perdido. Él se arrodilló en el umbral, lágrimas surcando su rostro hinchado, lo siento. Fui un idiota. Por favor. El corazón se me partió, vi al hermano, no al ladrón. Pero cerró la puerta, el clic resonando como un disparo. Mañana, el odio volvería. Mi madre salió del hospital, frágil como porcelana rota. Vino a la casa, con una maleta raída. Déjame quedarme, Ana. No tengo a dónde ir. La miré, su cabello gris revuelto, ojos suplicantes. Mamá, elegiste a él. Ella cayó de rodillas, error mío. Castígame, pero no me eches. La dejé entrar, por piedad torcida. Cocina para mí, limpia los rincones que yo ignoro. Pero cada mirada suya es un recordatorio, traidora. Noches enteras hablamos, o más bien ella confiesa. Tu padre sospechaba de Javier. Me pidió que vigilara, pero yo temí el escándalo. Sus palabras avivaron mi ira, cobarde. Ella llora, y yo me odio por no consolarla. Raúl se volvió codicioso. La viña ahora, Ana, es tuya por derecho. Pero la viña estaba embargada, un erial de vides secas. Lo visité una tarde, el sol abrasando la tierra agrietada. Recuerdos, Javier y yo correteando entre las hileras, riendo. Ahora, solo silencio. Raúl esperaba en la cancela, firma esto. Yo me encargo de los papeles. Dudé, su sonrisa era lobuna. Confía, dijo. Firmé, pero esa noche, revisé el contrato, me cedí a la mayoría a él, a cambio de gestión. Traición doble. Lo confronté al amanecer, en su piso hediondo a tabaco. Eres como ellos, Raúl. Un parásito. El río, en la guerra. Todos mordemos. Lo eché, pero el daño estaba hecho, perdí control de la viña. El twist mayor irrumpió como un toro en la plaza. Elena me llamó. Voz urgente, Ana. Ven a mi oficina. Ahora. En su cubículo desordenado,
Extendió fotos granuladas, yo, saliendo del despacho de Javier años atrás, con el pendrive en la mano. ¿Cómo? Un soplo. ¿Alguien te vio? Pánico. ¿Javier? ¿Mi madre? No. Peor. El sobreanónimo a la guardia. Lo había enviado Raúl, no yo. Él tenía copias. Y las usó para chantajearme sutilmente, posicionándose como salvador. Me traicionó primero. Sí sé. Elena negó, no. Relee las cartas de tu padre. Hay una nota, si Javier falla. Raúl cuidará de Ana. Mi padre había planeado esto, usar a Raúl como intermediario para protegerme. Pero Raúl lo torció, convirtiéndolo en su gancho. El mundo giró. Mi venganza, que creí mía, era un títere en hilos ajenos. Confronté a Raúl en la Plaza de España, bajo los azulejos que narran glorias falsas. Dime la verdad. Él sonrió. Cínico, tu padre me pagó para vigilar a Javier. Cuando murió, vi la oportunidad. Tú eras el cebo perfecto. Rabia ciega, le di una bofetada. El eco resonando. Te arrepentirás. Uy, pero el daño, ahora Raúl tenía pruebas de mi complicidad en las filtraciones. Si hablaba, yo caía con Javier. Regresé a la casa, mareada. Mi madre me encontró en el patio, sollozando bajo el limonero. ¿Qué pasa, hija? Le conté todo, el veneno saliendo como pas. Ella palideció, Raúl. Lo sabía. Tu padre lo eligió porque era leal. Pero el dinero corrompe. Por primera vez, la abracé. No por perdón, sino por supervivencia. Ayúdame a pararlo. Ella asintió. Ojos fieros, por ti. Lo haré. Planeamos en susurros. Mi madre contactó a un viejo amigo, un juez retirado en Córdoba. Pruebas contra Raúl. Fraude en la viña. Mientras, Elena publicó un artículo demoledor, el verdadero topo, Raúl el traidor. El barrio estalló en chismes, Raúl desapareció, pero su sombra acechaba. Javier reapareció, limpio por primera vez en meses. Tocó a la puerta, sobrio, con una carta. Ana, leí los papeles. Sé que fuiste tú. Pánico. No. Él entró. Voz calmada, no te odio. Entiendo. Yo empecé esto. Sentados en la cocina. Hablamos como adultos. Perdóname, dijo. Dudé, culpa genuina, lo abracé. Lágrimas compartidas. Pero en mi mente, el plan seguía, usarlo contra Raúl. La tensión crecía. Noches de insomnio, donde el odio y el amor se enredaban como vid en alambrada. Sabía que el clímax se acercaba, y que nadie saldría indemne. El verano llegó a Sevilla como un verdugo, con calor que derretía el asfalto y hacía hervir la sangre. La casa se volvió horno, pero en sus paredes, mi plan bullía más caliente. Con Javier de mi lado eso fingía. Tendimos la trampa a Raúl. Dile que quieres negociar la viña. Le instruí a mi hermano, en un café sombreado por olmos. Él asintió, ojos hundidos por redimirme. Lo haré. Llamó a Raúl esa tarde, encuéntranos en la finca. Solo nosotros tres. Clic. El anzuelo lanzado. Elena cubría la retaguardia, un micrófono oculto en mi bolso, grabando cada palabra. Mi madre, desde la casa, rezaba el rosario, dedos temblorosos. Si falla, hija, huye. No fallaría. Conduje hasta la viña al atardecer, el cielo teñido de sangre. Javier esperaba en la cancela, nervioso, yo, con el corazón de plomo. Raúl llegó en un coche polvoriento. Sonrisa de tiburón, hermanitos. Listos para enterrar el hacha. Nos sentamos en un cobertizo de ruido, entre barriles podridos. La viña es tuya, Raúl. Mintió Javier, pero queremos una parte. Raúl rió, sacando papeles, firma, y os doy el 10%.
Entonces, yo hablé, ¿no? Tú falsificaste todo. Desde el testamento hasta las deudas. Silencio. Su rostro se endureció. Pruebas. Niña. Saque el pendrive del original. No copias. ¿Aquí? Y la prensa las tendrá mañana. Él se levantó. Furioso. Maldita. Tu padre me prometió. Javier intervino. Mi padre te usó. Y tú nos usaste a todos. Raúl sacó un cuchillo. Reluciendo bajo la luz mortecina, nadie me jode. El caos estalló. Javier se abalanzó. Forcejeo en el polvo. Yo grité. El bolso cayendo. Raúl me apuntó. Tú mueres primero. En ese instante. El twist, sirenas. La Guardia Civil irrumpió. Linternas cortando la oscuridad. ¿Cómo? Raúl tropezó. Esposado. Elena, desde un coche oculto, había alertado. Periodista. ¿Recuerdas? Tengo olfato. Javier sangraba de un corte en el brazo, pero vivo. Yo colapsé. Sollozos de alivio y terror. Raúl confesó todo en interrogatorio, la manipulación del testamento, los fraudes, su codicia. Quería el imperio para mí. Lloriqueó. El juez lo envió a prisión. Cadena perpetua por tentativa de homicidio y fraude agravado. La viña volvió a mí, intacta. Pero la victoria era hueca, Javier. Vendado en el hospital. Me miró, gracias, Ana. Pero ¿y nosotros? Sangre, respondí. Pero el lazo estaba raído. Mi madre colapsó al saberlo. En su lecho de muerte, el estrés la había debilitado. Me tomó la mano, perdóname. Ama a tu hermano. Murió al alba. El Guadalquivir murmurando lamentos. Enterramos sus cenizas en el panteón familiar. Javier y yo solos bajo la lluvia. La matamos nosotros, murmuró él. Asentí. El odio disolviéndose en culpa compartida. La sociedad juzgó. Artículos en La Vanguardia, La venganza de las López, justicia o tragedia. Me convertí en paria clamorosa. Invitada a debates en TV donde psicólogos diseccionaban mi psique. Ana representa la mujer oprimida, decían unos. Una maníaca, otros. Elena se volvió mi escudo, es humana. Joder. Traicionada. Pero en privado. Me confesaba, tú me cambiaste. Ahora veo monstruos en todas partes. Reconstruí. Vendí sedas éticas. Contraté mujeres del barrio. Javier se unió, como socio menor, redimiéndose en silencio. No merezco esto, decía, apilando cajas. Prueba que sí, respondía yo, y por primera vez, creí en segundas chances. Pero el pasado acecha. Una carta anónima llegó, no termina aquí. Hay más secretos. ¿Quién? ¿Un primo resentido? ¿Fantasmas de Raúl? Noches de Perenoia, donde el viento en las persianas sonaba a pasos. El clímax personal llegó en Navidad. Javier trajo a su hija, mi sobrina Lucía, de 5 años, ojos como los míos. Jugamos en el patio. Risas genuinas. Tía Ana, ¿por qué lloras? De felicidad, pequeña. Pero al acostarla, Javier me abrazó, perdóname de verdad. Lágrimas, ya lo hice. El odio se evaporó, dejando vacío. Sin embargo, la venganza deja cicatrices. Soñaba con fuego, con casas ardiendo. Despertaba gritando. Elena a mi lado, nuestra amistad había mutado en algo más profundo. Un amor nacido del caos. Estás a salvo, murmuraba. ¿Pero lo estaba? El año nuevo trajo un respiro falso, como el levante que calma antes de la tormenta. La casa bullía de vida. Contraté a una cocinera del barrio, Doña Rosa, que llenaba el aire con olores a gazpacho y torrijas. Javier y Lucía se mudaron al ala este, un pacto tácito de reconstrucción. Paseábamos por Triana, mano en mano como antaño, ignorando las miradas curiosas. La familia López renace.
titulaba la prensa local. Y por un tiempo, lo creí. Elena se integró. Su presencia un bálsamo. Noches de vino en la terraza. Hablando de futuros, viajemos a Granada. Ana. Deja Sevilla atrás. Su mano en la mía era ancla. Pero el secreto de la carta me roía. Investigamos, huellas postales apuntaban a un primo. Miguel, el que siempre envidió la herencia. Lo confronté en su taller de cerámica en el centro. La carta. Miguel. ¿Por qué? Él palideció, no soy yo. Pero hay algo peor, tu padre tenía deudas con la mafia de Marbella. Javier las pagó falsificando. Twist, mi hermano. No solo codicioso, sino endeudado con criminales. Javier lo negó al principio, mentiras. Pero bajo presión. Confesó en la bodega. Voz quebrada, papá jugaba. Dejó facturas. Yo las cubrí. Rabia resurgió y me dejaste fuera. Él lloró, temí por ti. Llamé a la policía, redadas en Marbella. Arrestos. Javier testificó. Cayendo más hondo, libertad condicional. Pero estigma eterno. La mafia retalió sutil, vandalismo en la viña. Amenazas anónimas. Una noche. Fuego en el almacén, llamas devorando sedas como venganza poética. Corrí bajo la lluvia. Manguera en mano. Javier a mi lado. Esto es por mí, gritó él. Apagamos el infierno. Pero el humo ahogaba mis pulmones y mi alma. Elena me encontró exhausta, basta. Ana. Vende todo. Dudé. La casa era mi trofeo. La culpa me devoraba. Visité la tumba de mi madre. Flores marchitas, te fallé. Lucía. Inocente. Dibujaba familias felices. Yo veía fracturas. Decidí terapia en un centro de Sevilla. Sesiones donde desentrañaba el nudo. Tu venganza fue supervivencia, dijo la psicóloga. Pero el espejo mostraba una mujer endurecida. Arrugas de batallas ganadas a medias. Otro twist, Raúl. Desde prisión. Envió una carta. No soy el villano. Tu padre me pidió protegerte de Javier. Y de él mismo. Hay un testamento secreto en el Banco de Córdoba. Viajé sola. El tren traqueteando como mis nervios. El notario, anciano, abrió la caja, papeles revelando que mi padre había dejado todo a mí, pero Javier lo alteró con ayuda de mi madre. Ella firmó, por amor ciego. Devastación, mi madre. No víctima, sino cómplice activa. Regresé cambiada. Confronté a Javier, ¿sabías de mamá? Él asintió. Avergonzado, la protegí. Como a ti. El lazo se tensó al límite. Vete, le dije. Él se fue con Lucía, puerta cerrando como un veredicto. Sola. La casa se volvió tumba. Elena me rescató, conmigo, o sin casa. Nos mudamos a un piso en el casco antiguo, minimalista, sin fantasmas. Ella me enseñó a amar sin garras, besos suaves, planes de viajes. Pero el pasado llamó, Miguel, arrepentido. Trajo pruebas de la mafia. Únete a mí para testificar. Lo hice. Juicio en Málaga, donde mi voz tembló contando todo. Veredicto, red de crimen desmantelada. Victoria póstuma. Pero las consecuencias, Javier en rehabilitación. Lucía preguntando por tía bruja. La escribí cartas, el amor perdona. Ella respondió con dibujos de casas en llamas. Inocencia cruel. Mi imperio creció, sedas exportadas a Europa. Fundación para mujeres traicionadas. Elena y yo, socias en todo. Pero noches de duda, ¿valió la pena? El fuego de la venganza dejó cenizas. Y en ellas, renací frágil. 2 años después, el sol de Sevilla brilla sin quemar. La casa la alquilé a una familia gitana. Sus risas llenando los salones que yo ensucié con odio. Javier regresó, sobrio, con Lucía, permiso para empezar de cero. Asentí. Abrazo torpe.
Cenamos juntos. Paella sin veneno. Hablando de futuro. La viña para Lucía. Propuse. Él sonrió, justo. Elena y yo nos casamos en una ceremonia íntima en la Alhambra. Votos susurrados bajo estrellas. Te elijo. Sin venganzas. Le dije. Ella rió y yo. Tu paz. Pero el último twist acechó en una carta final, de Raúl. Liberado por buena conducta. Perdóname. Tu padre me salvó, yo fallé. Lo visité en un café de Córdoba. Rostros arrugados. ¿Por qué? Él, amor por el poder. Como Javier. Como tú. Hablamos horas, perdón no llegó. Pero cierre sí. Ahora, camino por Triana. Mano en mano con Elena. Lucía correteando. La venganza terminó, pero sus ecos, cicatrices que cuento como medallas. Se rieron cuando no heredé. Ahora, la casa es mía, pero la comparto. Porque la verdadera herencia es aprender a soltar el fuego. En las noches, sueño no con llamas, sino con ríos, el Guadalquivir lavando pecados. Soy Ana López, no la traicionada, sino la que renace. Y si el diablo llama, le digo, ya bailé contigo. Ahora, bailo sola. Fin.